kung meron kayong ganito, tapos ganituhin nyo, tapos ginanito nyo, tapos may ganito kayo, tapos may ganito kayo, tapos ganituhin nyo, tapos may ganito pa kayo, tapos may ganito pa, tapos ginanyan nyo, power of the business! Ginanyan na siya. Tapos ginanito nyo pa. Tapos may ganito din kayo. Ayan. Tapos ito, ginanito nyo dito. Ginanyan. Tapos malinis yung kamay. Alam mo akin yan. Ganito nyo. Ayan yan. Tapos ganyan-ganyanin. Tapos ganyan-ganyanin. COA. Makakagawa na kayo ng Pinoy beef steak. Ah, hindi pala. COA. Pork steak lang. Pinoy pork steak. Tapos ginanito nyo. Like sugar in my tongue. The body is sweet. Iiwanan yan dyan ng mga ilang oras. COA. Sorry, nakalimutan ka. Kayo, mamamarinate. COA.